Lord. Amen. Give Jesus a mighty hand of praise. Give Jesus a mighty hand of praise. Sibulela uThixo. Ngoba esisizile apha. Sibulela uThixo. Esingenisile apha emqolweni. Iveki yonke besihamba sisenza intando yethu. Yena njengoThixo uthembekile. Wasigcina. Praise the Lord. Praise the Lord. First March. Praise the Lord. Praise the Lord. Kodwa ngenxa yothando lwakhe nobabalo lukaThixo sinapha. Praise the Lord. So asenze ngakubo. Asenze ngothanda kwethu. Praise the Lord. Xana sifumene ichance yoba simbulele uThixo, we do exactly that. Praise the Lord. Praise the Lord. Ngoba kaloku remember, people of God, kukho abaninzi abangalifumenanga eli thuba. Praise the Lord. Abanye baplanile, abanye sebezayinile impahla zabo zecawe, kodwa kwafika isandla sokufa. Praise the Lord. Sasusa loo nto. Praise the Lord. Kwafika umoya ongendawo. Praise the Lord. Wahlutha le nto yabo. Praise the Lord. Abanye sibabona besezibhedlele kusasa nje. Praise the Lord. Bengaplenanga uyazibhedlele. Praise the Lord. Kodwa bazibona bephayana. Praise the Lord. Abanye balele eziseleni zasemapoliseni bengakhange baplene. Praise the Lord. Kodwa baphayana kusasa nje. Praise the Lord. Yiyo le nto ndisithi thina abasindileyo. Praise the Lord. Abasindileyo welfare. Praise the Lord. Masibaleke singeni. Praise the Lord. Praise the Lord. Mandithathe ithuba ngokusithoba okukhulu ndibulisa abefundisi bonke. Praise the Lord. Ndibulisa omama noBhayibhile bonke. Praise the Lord. Ndibulisa utata umvangeli. Praise the Lord. Ndibulisa i-executive zonke zenkonzo. Ndibulise bonke abantwana bakaThixo. Praise the Lord. Unaye wonke umhlawumbi olivayo ilizwi lam. Praise the Lord. Kumnandi ukuba lapha. Praise the Lord. Kumnandi ukuba lapha. Praise the Lord. Udla ngobole kwipulpit. Praise the Lord. Kuthiwa khawubambe nje ipulpit. Ze xana efike elungwini ipulpit kube ngathi khange ube khona. Praise the Lord. Siyambulela uba wona ngoloo nto. Praise the Lord. Yento bana abone namhlanje okokuba nam. Praise the Lord. Nam. Praise the Lord. Athi uDavide. Praise the Lord. Okokubana. Praise the Lord. Yintoni nalento umnonelele kangaka umntu. Praise the Lord. Nam ubalahlwa ngofele. Yintoni nalento uThixo elikhathalele kangaka. Praise the Lord. Yokokuba kusasa nje andithembe. Praise the Lord. Yoba nama ndime phambi kwenu andithembe through umprofeti. Praise the Lord. Yoba nama ndithetha abaphuni. Praise the Lord. Praise the Lord. So ndizawucela ke ngokusithoba okukhulu sifunde i-scripture reading sethu. Namhlanje sawuke sifunde 20. Praise the Lord. Namhlanje sawuke sifunde ivesi. Praise the Lord. Sawufunda phaa kulaa ncwadi kaMatthew 14. Praise the Lord. Incwadi kaMatthew 14. Praise the Lord. Ndiyijonga nje le ncwadi kaMatthew 14 ongathi yincwadi ibine nezona extraordinary miracles. Praise the Lord. Kodwa kasizungena kweza vesi zokuqala, sawungena apho Yesu ngaphezu kwamanzi khona sana. Verse 21.
qala ku verse 18 sir. Matthew chapter 40 Yeah. from verse 18. Wathi ke yena ziziseni kum apha. Verse 19. Yes. Wathi izihlwele mazingqengqe phansi engceni. Amen. Wazithabatha izonga zozihlanu neenhlanzi zombini. Wathi ekhangele ezulwini wasikelela. Waqhekeza wazinika abafundi izonga ezo. Praise the Lord. Ke abafundi banika izihlwele. Yes. Verse 20. Badla bonke bahlutha. Amen. Basusa amaqhekeza aseleyo. Amen. Ndifuna nje siqwalasele into enye njengoba sifunda. Praise the Lord. Because benthe incwadi ye-miracles. Praise the Lord. Ngoba ndifuna sijonge leyokuqala uba uthathe isonka wajonge ezulwini wasiqhekeza. Saba sisonke esininzi. Praise the Lord. Move, sir. Verse 20. Amen. Badla bonke bahlutha. Yes. Basusa amaqhekeza aseleyo. Amen. Zalishumi elinazibini izitya zizele. 21. Ke kaloku abo babesidla babengamadoda akumawaka amahlanu ngaphandle kwabafazi nabantwana. Praise the Lord. Isinika ke ngoku iBhayibhile apha the actual number. Praise the Lord. But i-guesstimate. Because abona bantu xa sijonga kuthethwa ngabantu abangootata. Praise the Lord. Meaning of which uba akho tata apha bengahambi nomama. Praise the Lord. And akho mama bengahambi nomntana. So usually xa kuhanjwa, praise the Lord, kuhamba ifamily. Praise the Lord. So imagine ke ngoku kuhambe yakhe ifamily. Praise the Lord. Thina ke singaba bantu abathi xa sihamba nefamily so suthatha nomntana sebumelwaneni. Praise the Lord. Uthathe nomntana kamzala, uthathe nomntana kabani. Praise the Lord. Uhambe kuye because senza lento sisiya kwindawo etheni apha abantu bazawufumana uncedo khona. 22. Waza uYesu wabanyanzela kwa oko abafundi bakhe ukuba bangene emkhombeni bamandulele baye phesheya. Lo gama azindululayo izihlwele yena. 23. Ezindulule ke izihlwele wenyuka intaba ngasese ukuba athandaze. Kwahlwa ke ekhona apho yedwa. 24. Ke kaloku umkhombe ubuseluphakathi kulwandle untsilwa ngamaza kuba umoya ubuvela ngaphambili. 25. Kuthe ke ngowesine umlindo wobusuku wesuka waya kubo uYesu ehamba phezu kolwandle. 26. Bathe bakumbona abafundi ehamba phezu kolwandle bakhathazeka besithi kumshologu bakhaliswa kukoyika. 27. Wathetha ke kwa oko uYesu kubo esithi yomelelani ndim musani ukoyika. 28. uPetros wamphendula ke wathi Nkosi ukuba nguwe yitsho ndize kuwe ndihamba phezu kwamanzi. 29. Wathi ke yena yiza. Ehlile uPetros emkhombeni wahamba phezu kwamanzi esiya kuYesu. Ke kaloku ebona umoya unamandla woyika waza eqala ukutshona wakhala esithi Nkosi ndisindise. Praise the Lord. Iphinde isibonise imiracles ezimbini. Praise the Lord. uYesu uza kwabafundi bakhe ehamba phezu kwamanzi. I-law of nature nescientists ngaxelela uba it's just impossible. Praise the Lord. Then secondly, why extend le unnatural situation to uPeter ngezwi. Praise the Lord.
wayi-extenda, praise the Lord, noPeter wahamba phezu kwamanzi. Praise the Lord. Siyendaweni. 29 wathi ke yena yiza ehlile uPetros emkhombeni wahamba phezu kwamanzi esiya kuYesu. Amen. Ke kaloku ebona umoya unamandla woyika waza eqala ukutshona wakhala esithi Nkosi ndisindise. Yes. Verse 31 wasolula kwa oko ke isandla uYesu wambamba wathi kuye ehla wena ulukholo luncinane. Praise the Lord. Sawucela nge-English from just ufunda nje 28 to 31. 28 Sesenzela lamangesi wethu, praise the Lord. Lord, if it's you, Peter replied, tell me to come to you on the water. 29 Come, he said. Then Peter got down out of the boat, walked on the water, and came towards Jesus. Verse 30 But when he saw the wind, he was afraid and beginning to sink, cried out, Lord, save me. Immediately, 31, Jesus reached out his hand and caught him. You of little faith, he said, why did you doubt? 32, and when they climbed into the boat, the wind died down. Amen. Father, in the mighty name of Jesus, Father, ngezwi lakho siphilise usakhe in Jesus' name, amen. Amen. Take your wonderful seat, people of God. Idlale, sir.
clap hands for Jesus. And clap hands for Jesus. And clap hands for Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Master. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Father, we praise you. Father, we praise you. Father, we praise you. Father, we praise you. Father, we exalt you. We exalt your wonderful name. You are holy, you are holy, you are holy. Masanda Raboseke. Oh, Father, in the name of Jesus. Lengelosi zamazulu ziyavuma. Zithi udwele, udwele, udwele. Ikerabhini leserabhini. Siyavuma kusasa nje. Zithi wena unguThixo. Akekho nolinganiswa nawe, akekho nokufaniswa nawe. Sithi wena njengoThixo. Ngenelela, ngenelela, ngenelela. Rabotendele. Oh, Father, we praise you. Father, we thank you. Father, we give you the honor and the glory. Father, we exalt your name. Oh, thank you, Jesus. We invite your presence. We invite your presence. We invite your presence. We welcome you, Holy Spirit. We welcome you, Holy Spirit. We welcome you. We welcome you. Thank you, wonderful saints, people of God. Thank you, Jesus. Thank you, wonderful saints, people of God. And we thank you, Jesus. Mandithathe lithuba ngokusithoba okukhulu. Ndibulise utata, praise the Lord. Esendleleni, praise the Lord. Uthe ndikunika nje. Jesus. Praise the Lord. And ndibulisa abefundisi kwakhona, praise the Lord. Ndibulise umvangeli, praise the Lord. Ndibulise omama abakhulu, praise the Lord. Ndibulise umlisa nomthinjana ngegama elihle lomfeli nomvukeli wethu uYesu Kristu, praise the Lord. Apha, people of God, besikwincwadi kaMatthew 14, praise the Lord. Ndithe wonke umuntu angayisijongela yonke incwadi ngoba kaloku yincwadi endiyibona mna uba ine-miracles, praise the Lord. Ine-miracles ezininzi kodwa ichapter nje inye, praise the Lord. Kodwa thina sawugxininisa isikakhulu ku-28 uya ku-31, praise the Lord, ngoba sobe sime kuloo ndawo, praise the Lord. People of God, kule ncwadi sixelelwa ngomlingo omkhulu, praise the Lord, owenzekayo, praise the Lord. I-miracle xa ndiyi-understanda, because ndithi i-miracle ezenzeke kule ncwadi. So i-miracle xa ndiyi-understanda iyakwazi uba yinto entle, iphinde ikwazi uba yinto embi, praise the Lord. Ngoba kaloku nabantu abenza ubuqi kuthiwa benza i-miracle, praise the Lord. Then thina, because we want to stand out, sithi thina hayi supernatural miracle, kodwa i-bottom line i-miracle, praise the Lord. So ngumlingo abawenzayo bona, thina senza imilingo, praise the Lord. Kodwa eyona nto ethe yandistrike isikakhulu kule ncwadi, praise the Lord, kaMatthew, praise the Lord. Kokuqala uba apha njengoba kuxelelwa nje uqala kwale ncwadi uba kususwa inhloko yomprofeti, praise the Lord. Kum yi-miracle, andiyazi kuwe yintoni, praise the Lord. Ngoba kaloku xa ndiyijonga ndizame ujonga apha kule ncwadi uba ngeyiphenye, praise the Lord, i-prophet, praise the Lord, eyafumana the same thing, praise the Lord. Bangakhona abalandeleyo kodwa ndithetha ngale xa ndiyijonga ngathi yokuqala, praise the Lord. Ubehedwa, praise the Lord. Ibehedwa, praise the Lord, because ezi zinto zenziwa for isizathu esingaziwayo uba kuza kwenziwa ntoni, but egameni lento bana funeka ubulewe, praise the Lord, because i-agenda kubulawa, and i-reason oba ubulawe luthetha inyani, praise the Lord. Because umprofeti ufika kulo mama, because lo mama kaloku utshatwa ngumyeni ka-cousin,
Praise the Lord. Amxelele uba yenziwa lento. Praise the Lord. Kukangaphi people of God xana abantu besinqanda uba yenziwa lento. As soon as umuntu esixelela uba yenziwa lento, uadopt enye attitude. Praise the Lord. Because remember, uSathana iagenda yakhe inye kuza kuzosibulala nosidestroy. So bathatha the latter part endobana funeka ubulewe. Because ntoni uthetha inyani. Praise the Lord. So uthembisa intombi yakhe. Praise the Lord kumkani uba ukuba ngaba njengantombazana igqwesileyo apha ekudanseni. But today, because it's a special banquet, praise the Lord, ekuzoba kukho obani nobani. Praise the Lord. Kukho amadoda amakhulu. Kukho abantu abaziwayo business, osozimali, osobani. People who are known, ububiza igama lakho uyaziwa. Praise the Lord. So ndizawufana ndithi ngomotsepe weli xesha. Praise the Lord. No Ramaphosa beli xesha. Nobani bonke abaziwayo abanezinto. Praise the Lord. Andithethi nge-hanger-ons. Bengafuna zi-hanger-ons. Praise the Lord. Bekuthethwa ngabantu bela xesha. Praise the Lord. Then in the moment of ubumandi bento, then ubiza umntana umpromise uthi kuye mamela cela noba yintoni namhlanje ngoba kaloku utata nobubele namhlanje zakwenzela. Praise the Lord. Zakwenzela. Praise the Lord. Ze umntana waya kumama. Praise the Lord. Remember, people of God, umnombe walo mama. Remember umnombe wale mama. Xa sijonge eBhayibhileni umnombe wakho phaa kuJezebhele. Praise the Lord. Now uba sijonge uJezebhele, people of God, ngeli xesha ingxaki yethu kucingela uJezebhele, it means uba ngabantu abenza i-adultery enkonzweni okanye i-adultery komnye umuntu njalo njalo. But kukho nesi spirit esidominateyo silapha kunantsika kuJezebhele. Praise the Lord. Esokokubana once kubekho indoda epowerful, once kubekho indoda epowerful, praise the Lord, seke ngoku esa spirit sifuna umsusa, especially amadoda kaThixo xa epowerful apha kuThixo. Then kubekho esa spirit singenelelayo sofuna ungena siphathe. Praise the Lord. And yes, nobody can never born abantu abafikayo enkonzweni indlela abagqadaza ngayo. Praise the Lord. Bagqadaza kukuhle be right because funeke beyenzekile, but funeke ngexesha sibajonga abo bantu ba xa besenza izinto benza ngomoya othini. In law of nature, it doesn't allow a vacuum. So wherever we give vacuum, you occupy you. So as a spirit, siyathanda to occupy. Zeke ngoku sithi sichitha amadoda kaThixo. Ubona indoda kaThixo ichithakala. Kodwa ichithakala sesi spirit esibone ikhoba. Le ndoba masizimanyuvele singene phakathi simchithe. Praise the Lord. Without kuthiwa hayi zinto ze-adultery nantoni. Just by virtue yoba bephethe. Praise the Lord. So xa uyijonga ke ngoku uyibona ngolo hlobo lo mama uba weza nesa spirit sentobana msusa le ndoda kaThixo. Because uyi-problem kulo msebenzi wethu. Praise the Lord. So uba ngaba ngasuswa izinto zingenzeka ngale ndlela sifuna ngayo, sawukwazi uphatha ngale ndlela sifuna ngayo. That means ba inkosi sawukwazi i-remote controller. Praise the Lord. So kwangena la moya wakhawuleza wamxelela lo mama makabulawe. Remember, people of God, iBhayibhile ethi nekumkani bifuna umbulala kakade for izizathu zayo. But emoyika ngoba sithi woyika abantu ngoba kaloku indoda kaThixo le. Praise the Lord. So it means indoda kaThixo beseyiyekile loo nto. Kwangena esi spirit. Praise the Lord. Sangena through umama. Praise the Lord.
umama wasebenza intombi le yayiphonde yaya kutata yathi ndicela kundinike inhloko. Praise the Lord. Yalendoda kaThixo. iBhayibhile lithi was surprised kumkani ukuba hayibo inhloko then xa sifumene and then what? Praise the Lord. But because engumuntu ome phezu kwesithembiso, he has made a promise, therefore a promise is there to be kept. Why implement wayenza loo nto? Praise the Lord. Yabulawa indoda kaThixo, inhloko yaziswa. Praise the Lord. Kodwa kuzo zonke izinto kwelinye icala kwenzeke enye into. Praise the Lord. Ngoba kaloku akuzuthi ngosike kwenzeke le into zikaThixo zime. Praise the Lord. Ngoba kaloku once ucime one kukhula ezininzi. Praise the Lord. Because kunyanzelekile kuzobakho ezi events. You cannot be strong in the faith kungekho event okhe wadlula kuyo. You only gain strength kwi-faith yakho through the event, ukwenzela uba izoba khona le nto uzayithetha nawe uthi kwenzeke le nto. Praise the Lord. So wena ubalisa ntoni? Wenza miracle uYesu ngoba kaloku uYesu umuntu wemfesane. Praise the Lord. iBhayibhile ithi kanye ngeli xesha bekusebonakala uba lixesha lesidlo funeke kutyiwe ngeli xesha, because kudala banika abantu imfundiso. Praise the Lord. Dala ebafundisi, dala ehleli nabo, wasikwa yinini abafundi bakhe besithi mhlekazi mabahamba aba bantu. Ngoba kaloku remember thina i-vision supporters, praise the Lord, asiboni pha, sibona pha, then i-decisions zethu zibe lapha. And i-decisions zethu kuthiwa zi-short knee-checked decisions. Uthatha i-decision uba makudlule le nto, amangomso namangomso omnye azazibonela. Praise the Lord. But uYesu uza ne-miracle, i-supernatural miracle. Abuze nje kwaba akho mntu nento ayiphetheyo na. Kudla ngothiwa zii-bad course. Ngoba kaloku xa uzathatha uhambo uyazilungiselela izonka namaqanda neento zonke ezonto, into ezimnandi, isikhafutini ezi. Praise the Lord. Uphathe kwenzeka into yobana once again uthi uYesu xa ethefundisa abantu bakhe athi bayekeni abantwana beze kum ningabaleli ngoba kaloku ubukumkani bamazulu boba. Praise the Lord. Once again iza through umntana i-fitting scheme yela xesha uba makufithwe abantu badala. Sidla ngothi ayincane utholeni, kodwa kule game batya ukutya komntana. Uba ibingabantwana bethu besizawuthi batya i-purity yomntana. Praise the Lord. Khangela ke ngoku uthathe esi song. People of God, the word ephuma kuye, that means uba he has already communicated namazulu. Praise the Lord. Ngoba kaloku xa uyijonga le nto, people of God, ba yi-immediate miracle. Immediately. So ikhona ipower ye-immediately. Ndifuna ke people of God, njengoba sisehla ngelibali uyibambe pha ku-immediately, umbambo immediately, because neBhayibhile ithi immediately. Ndifuna ukubonisa ubungozi buka immediately. Uyakwazi immediately enzeke kwenzeke. Abantu bakaThixo bahlutha. Praise the Lord. Kuthiwa xa kubalwa kwathiwa ngamadoda ayi-5,000. Praise the Lord. And abatya nje batya bone kwade kwashiyeka.
Praise the Lord. No mama nabantwana kwakhona amaqithiqithi ekuthiwa hayi makuthathwe ke ngoku. Praise the Lord. I'm sure kuba besithi besathatha immediately nantsika amawele besizathathela amawele sathathela umntana kabani sathathela ubani sakwenzela utata ongazange apha uba azokwazi usineka late. Praise the Lord. Ngelo xesha kahambi necawa utata kodwa unika ukutya kwecawa. Praise the Lord. Ngexesha utata akanasemngcwabeni kodwa uphathela ukutya komngcwabo. Nalo tata kanantloni sotya ukutya kwendawo angayaziyo ngoba uyindoda enjani ngoba kaloku thina sithi singamadoda. Praise the Lord. Xa sihleli singamadoda indoda ayityi into engayaziyo. Praise the Lord. Kuthiwe phambi kutyiwe kuthiwe naku ukutya nasi isithebe silungisiwe ufumanise uba akho ndoda idobayo ngoba kaloku sisixelela uba sitya kabuni apha. Praise the Lord. Kodwa kotata ngoku bayekelele imixakatho. Praise the Lord. Umntu utya kwade engenayo apha endlini. Praise akabuzi noba isuka phi. Uyawabona amadoda angenathixo. Uyawabona athi slaps. Praise the Lord. Bakuthiwa hayi ndicingela utata kabani. Khangela utata kabani utya into esikhutshwe ebhegini. Ngale bhegi ekuhlala yonke into kuyo. Praise the Lord. Ngoba ungathi uvula laa bhegi ubona yho ixakekile laa bhegi. Praise the Lord. Kodwa utata uzawutya nayo into eziphuma phaa. Praise the Lord. Masithembe ke uba amadoda noKristu awayenzi loo nto. Praise the Lord. So siselapha kulo mphako. Praise the Lord. Kwalungiselelwa wonke umntu watya wonele. Praise the Lord. Bathe besonele njalo. Praise the Lord. Ngoba ingxaki yethu uYesu uyayazi. Praise the Lord. Kuthiwa langa lithile wabuza kwabantu kutheni aba bantu bendilandela. Praise the Lord. Ngoba kaloku remember singabantu iloyalty yethu ilapha emntwini as long as usinika izinto. As long as the benefit ndithi nca kuwe. Ndithi nca okwekhwekhwe lexhwili. Ndithi nca uba ngandizama undisusa andisuki. Praise the Lord. Zawumana ngophikisa izinto ebesisuka kuzo. Praise the Lord. Andithi abazalwana bayayazi bawugudukile. Praise the Lord. Wafika walungiselela amadoda wabeka uba kuthiwa iphi ihamba idlana uze nehamba idlana uyibeka apha. Baza nakusasa ungekavuki ungekahlambi nomlomo kuthiwe hey usonzakalisile mfundini. Praise the Lord. Ngoba ntoni kulandelwe zilamaqithiqithi. As long as unikezela amaqithiqithi abantu bathi nca kuwe. Praise the Lord. Uthi xa imbuza uPetros uba abantu bathi ndingubani. Praise the Lord. You can imagine ube nomuntu omkhokhelayo but ungamazi. Athi xa ibuza kuwe uba wena uthini xa abantu besithi because awubazi abantu bathini. Kodwa uhamba nabantu uhlala nabantu zonke izinto zenza nabantu. Ingxaki yakho awukho loyal. Awukho loyal. Ngoba ke ithi into bana ungambulala lo muntu ukhokheleyo ngenxa noba ucenga ubuhlobo bangoku. Kwafuneka atyhilelwe ngumoya oyingcwele uPetros azothi wena nguye uKristu wathetha into ezinkulu wena ungunyana kaThixo. Wathi no, it cannot be you. Ebengamdeli but understand the level yakhe understanding into yoba he can naturally not say that because akakafikelele kumazini uYesu. Nathi sibhayisa because asikafikelele kumazini uYesu. Praise the Lord. If I said awukafikelele kumazini uYesu uzoyibona ke ngoku xa sithetha kule verse. Praise the Lord. Tithe bambo immediately. Bamse into ezininzi. Praise the Lord. Uthi immediately
athi kula madoda khwelani emikhetshaneni nihambe, because he wants to have ixesha alone. It's alone with God. Alone with God. So okay, we're alone with God. Have you ever been alone with God? Have you ever been alone with God? Usuke kwabantu. Praise the Lord. Ibe nguwe noThixo wakho. Ukuthethe. Praise the Lord. Ungamncomi uThixo. Ungamxeleli izinto azaziyo. Because uyazazi uba ungubani yena. Wena soke wazixela na. When have you renounced your sins? Wathi Thixo mna ndingumoni. Uzilista izono zakho. Soke wazilista na izono zakho. After uzilistile, warepenta. Soke warepenta na. Praise the Lord. Apha kuthetha ngo immediately. Wathi kubo ngesiquphe nangephanyazo bangikhawulezani ningene emkhonjaneni. Praise the Lord. Remember, people of God, thina bangamakholwa sithi yonke into uThixo uyayazi. Yonke into kwi-destiny yakhe. Uthi I've got plans for you. Plans to prosper you, not to harm you. Praise the Lord. Uthi mabakhwele. Praise the Lord. Athi kubo no, bayeka abantu ndimo zawuthetha nabo. Ilizwi likaThixo lithi he spoke with authority. You can imagine, because ebe understand uba ingxaki yabantu yintoni. Praise the Lord. Kuthiwa ke xa ujonga further up uba somewhere somehow because once abantu babe excited about into, they tend to want to give you istature nestatus esiphezulu. Bakunika ngokwabo abantu. Bakuphakamisa. Because it means people can fool you. Lithi ilizwi kaThixo bafuna umenza inkosi. Because of la maqethi. He then had to divide atabakhe abavizwi lakhe mabahambe, because he's not into that. Akekho apha to be elevated by mere mortal beings. Uthi because already senasi isixoxa sinikiweyo nguThixo. Praise the Lord. Senasi isixoxa. Uthi the way in which uyisa mthanda ngayo unyana zonke izinto uzinikele unyana. Praise the Lord. Praise the Lord. Wathi ke unge bantwini hambani bachithakala abantu. iBhayibheli lithi abafundi bahleli ngasemanzini bangaselwandle balindele uYesu, because ingxaki ndoba kangathi kubo ndiyeza ngoku uthe nje nina khwelana esikhitshane so baqonda no masimlinde man because asikwazi umshiya. Praise the Lord. Ndifuna ujonge idanger immediately, because sometimes nathi sinengxaki yofuna into ezi-immediate. Praise the Lord. Yet we are not shaped and ready for immediate. Are you ready? Are you ready for izinto za-immediate? Praise the Lord. Jembe's enemy time noThixo. Praise the Lord. Eyo communicator noThixo. Praise the Lord. Ze aba basesikhwetshaneni kwenzeka inyakanyaka emanzini. Kwenzeka inyakanyaka because Jesus is not there. Uthe immediately yangapha uyayivumela imeko bakuyo sometimes. Uba akulungiselela iboat uba ngene eboatini. Uzaba ngubani ungakhange ungene eboatini? Eboatini awufumani into ezinhle zodwa.
nansi ingxaki nangamasa eza strong and ebhotini singena song one way or another nawe unebhoto kuyo ngoku thina ke singamakholwa mos sinamagama for everything. Praise the Lord. Sicinga uba zizinto ezinice. Praise the Lord. Simana what no isizini yam. Praise the Lord. God to yes can send you to the boat. Praise the Lord. And if I said he's sending you to the season, he's sending you to the boat. Basebhotini ngokwezwi likaYesu. Praise the Lord. Zonke izinto ziyenzeka. All of a sudden amasa. Praise the Lord. Ndithe kuke sa spirit esithi xa sibona chance sifuna ukuchitha yonke lento yokhiwayo. So kuphakama nespirit solwandle. Ngoba kaloku kukho izwi elithethweyo phezu kwenu kodwa immediately ngenani. Praise the Lord. But mjongo immediately it I will never leave you nor forsake you. Praise the Lord. I might not be with you physically, but I'm always with you. People of God, because yes, we said immediately, akho nto izanahlela. Immediately, into yenzeka. Because kaloku ulwandle, because ebengekho uYesu, lasidalela apha kwabazalwane. Praise the Lord. Ngoba kaloku bahamba ngezwi. So ke esa spirit si challenge izwi. People of God, ndifuna sijonge practically. When you are in the boat, we're in a personal boat, into yokuqala oyidayuthayo yi-existence kaThixo. Usungabelieve lo Thixo. Ube uqonda baba ngathi awuThixo uqoba yo. Abayiva lento ababantu. Nalo Thixo ibe yona ingxaki ngo-immediate. People of God, iyemke faith xa usengxakini. Iyemka ifaith xa usengxakini. Wena qala nemithandazo yenzayo uthandaza imithandazwana nawe uqonda yekhange ngithandaze kodwa. Uthi mana ngosibuza kwawena ba hey bendisithini. Usebhotini. Praise the Lord. Usebhotini. Ulibele no, I shall never forsake you. I will never leave you. I'll always be with you. Because the first port of call. Uma muyopi. Apa kuyopa. Kutheni ungamlahle lo Thixo. Ungamiyeki nje. Xa sibona banasiba ukwenza lento. Uqale wasithatha labantwana, thatha imfuyo, wathi Jesus. Yesigulu. Why ungamiyeki? Your first response, natural. And the psychologist said I'm a flee. Reaction ka flee or flee to don't know. Praise the Lord. We tend to run away from the presence of God. Praise the Lord. We always run away. Ngoku yena inguye othe. Nguye othe, I will never leave you nor forsake you. Praise the Lord. Remember, people of God, aba bantu ngabantu abathenjiswayo. Praise the Lord.
bathenjiswa uba ndizanenza abafundi babantu. It means you cannot be a teacher ube ngumfundi wabantu ungenziwanga. Who is your maker? Who is your maker? Who is preparing you? Who is preparing you? Praise the Lord. Ukhona wakho prepare na. The other day utata bewathetha isimanga. Xa sihleli ndikoma ndiyaqala umva utata ecaphula kwezi line sideep kangaka. Athi xa ethetha athi your maker and your creator. Praise the Lord. Athi your sender. Praise the Lord. Uthetha kwenye language. Into yoba kukho umuntu omthumileyo. Athi no, don't look at me. Look at my sender. Don't look at me. Look at my creator. Praise the Lord. Praise the Lord. Ngoba kaloku ingxaki yethu amehlo wethu siwajonga kulo lapha phambi kwethu. So that xa kukubi siblamele lapha phambi kwethu. Praise the Lord. Silibala uba naye uthunyiwe. Uthi why ungajonga umuntu ondithumileyo? Uzo understand uba ndithunyiwe. Praise the Lord. Did you translate the reflect and mama chin? Hypo. Yenye kamera lendifakwa kuwe. Praise the Lord. Xa uzawuthetha ilanguages ezinjeyana. Praise the Lord. But kule instance luba recruitileyo. I-recruiter ithi kwi-recruitees ngena lapha ebhotini. Mamela. Ikukho ingoma ikwayara eqala ucula ithi this road shall not be easy. Praise the Lord. But kuthiwa take the path. Uthi Apostle Paulos xa sezibona uba I've ran the race that has been prepared before me. Praise the Lord. So thina ke xa sisiya kwi-athletics ubona nje uba i-race track intle. Praise the Lord. But kule instance iba nameva uzokwazi ukuthi I've ran the race. Praise the Lord. Eyakho irace. Eyakho irace. Or have you ever considered uba nawe usebhotini? And usebhotini nje, usebhotini only through the promise of his word. Esithi khwela nebhotini sawubonana ngoku. Have you ever ngoku uhleli kule boat usicela uba at least I'm taking comfort in the fact that uba uthe yena mandikhwele ebhotini. Have you ever xa uthandaza uthi wena Thixo according to your promises you said rely solely kwi-promises zezwi lakhe eBhayibhelini. Bendithe into esingafane siyenze leyo sikulibale nezo vesi kakade. Praise the Lord. Usicela ba not le ayingakamle. Praise the Lord. Wathatha ixesha lakho Yesu wawuthandaza. Kuthiwa he prayed the better part of the night. Praise the Lord. Uthi xa kusisa weza. Praise the Lord. Ischolars ke sizathi phambi ngo-3 phanga lamaxesha thina siwaqikelelayo uba hey noba ngamaxesha esiporho. Praise the Lord. Phofu ke mhlawumbi asiwazi nathi lo maxesha esiporho ngoba silele siqamelele ngamalwimi. Praise the Lord. I-fish oil zihla ngolhlobo. Uthi xa uvuka ngathi busela irhewu. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. So awunozazi ezinto uba kanti kukho amaxesha asetiweyo. Praise the Lord. Ngoba mhlawumbi uba sithandaze phaa ngo-10 qomba uthandaze uzigqumena ngengubo utsho nje Thixo uyandazi bese ulala. Praise the Lord. But right because eneneni uyakwazi wasinenani lenwele zakho. Praise the Lord. But kaloku amxelele wena le nto emothusayo uThixo ngawe.
Praise the Lord. Ukumxelele nje, Lord, ndiyakuthanda man. Ukungacela into. Praise the Lord. Ngoba kaloku zizinto esizaziyo. Praise the Lord. Ubutsho ngapha kuNdumiso 23. Praise the Lord. Phakaza stanza siyi4. Ufumanise ba always uthetha ngento azaziyo, uthetha ngobukhulu bukaThixo, but uthetha in the third person. Praise the Lord. Athi xa esehla kwistanza sesine, praise the Lord, athi kuye uba wena, akasathi wena directly. Wena directly. Praise the Lord. Wena directly wenza into ezinhle. Praise the Lord. Noba sendihamba ethunzini lofula lokufa andiyikuqonda ikanto ngoba kaloku you are with me. Because I'm sure nabafundi ngexesha behleli pha kuthiwa they were praying to God. Praise the Lord. Nabo besitsho uba siyayazi uba unathi. We know. Siyazibona izinto senzeka apha phandle ebhotini. Siyazazi. Esinqophe ngayo nesime ngayo ba soze zisonzakalisa. Kunyanzelekile zenzekile ngoba kaloku siyenziwa apha. Siyenziwa apha. Therefore kunyanzelekile uba zenzeke izinto. Praise the Lord. Praise the Lord. You can imagine iflower inoba nayitsho uba noba undigalela amanzi ndibe manzi, but ikhona into ezawuphuma apha kum. Noba undigalela ityiwa, ikhona into ezawuphuma apha kum. Praise the Lord. Noba undifake ondini uba nditshe, khona into ezawuphuma apha kum. Ibe into ezawuhluthisa abantu, ibe sisonke. Praise the Lord. Praise the Lord. So noba kwenziwa ntoni usebhotini, i-bottom line kuzawuphuma le nto uThixo ayifunayo. Uyile nto uThixo athi uyiyo. Praise the Lord. Imagine ngoba kaloku thina xa silapha kwaKristu iinkolelo zethu azikasuki incam. Praise the Lord. And akho nto irongo kuloo nto. Utata udla ngothi kubuildwa phezu kwe-experience. Praise the Lord. Nabazalwane ihlabathi belingekasuki kubo. Praise the Lord. Bathi bebona into yokuqala bayicinga ba nanku umsholoko. Praise the Lord. Kwavuka ilokishi. Praise the Lord. Kwavuka le nto esiyaziyo. Praise the Lord. Kukangaphi xa njengusebhotini kwenzeka into uthi hey umama senext door uyanibetha. Yonke into wakhubeka, yo mama senext door. Mama senext door. Remember, people of God, kuthiwa no akho mntu ulaziyo ilixa lokuza konyana womntu. Nengelosi ncakasana ezezulu azilazi ilixa lokuza kwakhe. Praise the Lord. So uzawuthi xa esisa simthiye according to experience yethu. Praise the Lord. Sithi hayi uyinto ethile, hayi uyinto ethile, hayi uyinto ethile. Abeselapha alindele into enye uthi ndime emnyango ndiyanokha, whosoever opens I will come in and dine with you. Akaphelele nje uthi dine with you and I will be your king and you shall be my servant. But uthetha nge parent and child relationship. So it means whoever opens the heart automatically becomes the child of God. Praise the Lord. And then you've got the Father who is Jesus. Praise the Lord. But
ingxaki yethu njengobesiza andithe kaloku uba wenza imiracle akazuza ngale ndlela oqhele ngayo. iBhayibhile lithi kuzavuka nabasebangcwabeni. It means uba ukuza kwakho uzawubona izinto that you ordinarily would not have seen. It's not going to be your typical tomorrow or your typical yesterday. It shall be your day and a difference. Then at all times you need to be ready because our last league. Praise the Lord. So you're in the city. Praise the Lord. Ufike kwabazalwana sebethandaza but ingxaki yethu once kube ngathi kuzalana into oqala engenayo ngoKristu kungena ikakade lethu. Praise the Lord. Bathi abazalwana uba wena uyazazi uzawuyaphi thina. What about us people of God? iBhayibhile lithi after ebethelele emnqamlezweni abafundi bakhe bathi for some time ingulowo wabuyela back to ezinto azaziyo. Praise the Lord. Walibala uba ebesenziwa. Then kwathiwa they are ready for the time such as this when Jesus Christ is no longer physically with them. Because greater things shall you do. Praise the Lord. It means greater things physically. Praise the Lord. Now, ndifuna nijonge something. Noba sonke apha one way or another. Praise the Lord. Ikhona laa nto kuthiwa uba ngoqala. Ube ngoqala unoBhayibhile kowenu. Zange wabakhona. Amen. Ube ngumfundisi wokuqala kokwenu. Zange wabakhona. Amen. Ube yiworshipper yokuqala. Zange ibe khona kokwenu. Amen. Ube yigraduate yokuqala. Zange ibe khona kokwenu. Xa kuthethwa ngegraduate kuthethwa ngawe. Praise the Lord. Ufumanise uba unale authority yento bana xa uphumele wena kuloo nto wonke umuntu uyalandela. Praise the Lord. Mhlambi kokwenu akho mzalwana, akho muntu ubiza uba ungumzalwana, akho muntu noKristu kokwenu, akho muntu umamkeleyo uYesu. Mhlambi ngokuqala andifuna uzibeke ezinyaweni zikaPetros xa ungumntu wokuqala ukwenza into, because ayikho enye indawo eBhayibhileni ethi kwakho umntu besides uJesus ohamba phezu kwamanzi. Noba it's for a short space of time but wahamba phezu kwamanzi and akakabikho nangoku. So ngokuqala, praise the Lord, uhamba phezu kwamanzi because yena wabona something else. Bebona umshologu yena wathi if unguye, if wena okwelacala, everything else doesn't matter to me. What matters, it's your word. It's only your word that matters to me now. If you are the king, say unto me, I must come. He's the first. Uhamba phezu kwamanzi. Praise the Lord. You can imagine, because you are the first uba ngumfundisi kokwenu. Abantu kokwenu bona qala masithini ngathetha abasesitratweni abakokwenu. They always wrap it in. Bebonisa weaknesses zakho. Abasathethi ngalukuyo, bathetha ngalusuka kuyo.
Umuntu oqala okhonzayo kowena. They always wrap it in. Baxelela ngepast yakho. And they make sure before uphuma uye enkonzweni mawuhamba ukhubekile. Bakukhubekise to no testimony. Praise the Lord. Bakukhubekise to such an extent that now uqonda ayikho manje into endiyenzayo. Because ayibonakali abantu respect. Praise the Lord. But remember, uthe yena nawe wa respond. Uthi kuwe come. Now you can imagine abafundi bakaYesu. Abafundi baba base comrades kananzika sika Petros esithini. Yathanda usiqhatha lo muntu. Uzayenza njani? Uzahamba njani phezulu kwalamanzi? Uyapi khona uya kubani pha? Kubani lamntu? What if ngumuntu athi nguye? Kuzakwenzeka ntoni? Those many questions. Have you ever closed your ears and just open your eyes and focus? We create. Uti, everything that I do it to the glory and the honor of God. Amen. Praise the Lord. Because Petros followed the exact words. What he come. You can imagine. We as a city come. Praise the Lord. I'll be your trendsetter. Or anything trailblazer. Or trendy. Because when Zalento, that ordinarily would not have been done by any person. Praise the Lord. Unalo advantage. Yendoba zonke izinto ziqala kuwe. Zonke izinto zibonwa kuwe uba iyenzeka. Now xa kuthethwa kusenziwa research kuthiwa ebekhe wakhona umuntu oyenzileyo lento, but since then asinayo enye irecord ejoy. So Petros was the first. Praise the Lord. Amongst the group, sometimes you must be careful about the thought process. Your group. Praise the Lord. Usbon ba ulandele crowd. Usbon ulandele crowd. Then you miss the word. You miss the word that will come. You always want to fit in. Praise the Lord. Petros says to fit in. Zanga funny sense of belonging to the crowd. Why yenza solo? Yes, this is a solo effort. Praise the Lord. With my faith. Yes. Uyesu acknowledge it, but you are small of faith. You are small of faith. Because asoze ungabi small of faith. Uhleli nabantu ababreak down. Kuthiwa zindoni zi-PhDs. Upull him or head down. Uhleli nabo. Any move oyenzayo, they are so on top of your moves, such that uba always bahleli bakudobelele. Phofu kenye into ebangela uba bakudobelele. Now you don't use ubulumko ukuzixela uba le ngeyam. Because kaloku ndim ndodwa besebhotini. I sweat for this ebhotini. And then I heard the voice uthi uPaul Paulos ndaliva ilizwi elathethwa kum ndihamba namadoda amaninzi. Praise the Lord. Elavakala kum ndisemathafeni aseDamasco. Praise the Lord. So yenzeka kuba ilizwi liyakwazi uthethwa kuni ningumkhosi nisendaweni, but the word is meant for one person. Petros, he's fulfilling exactly that. Sisingambisa ngamagama. Sithi umsholoku uyilento yiyo, but you believe
uba wena ubunguye inkosi, just call me. So kusasa nje, people of God, xa ndizawuvala masithandaze uba nathi sizoba nala sense, sizoba nala sense. Praise the Lord. Remember, uyesu ebekude kubo. Praise the Lord. Ebekude kubo. Then they felt alone. They felt powerless. But watch your ears with Petros. Praise the Lord. What is that? Praise the Lord. And in his weakest moment, this is the Petros moment. In his most weakest moment, he called unto Jesus. What in the shangul? When ubizaban. When ubizaban. When you're in the weakest moment. Praise the Lord. I'm in my weakest moment. Because usafuna usizelwa ngabantu about the situation yakho ebhotini. People of God, remember, there's no person on exesha lakho usebhotini. Because sisebhotini sonke. Dinetikit lam. Dihoye yami indaba. If uzazongixelela ezakho izinto, it's fine. Zawusebenzisa ezi zakho uba ndizophunga komnye, uba ndifumana ibenefit yempungo komnye umuntu. Naye uzayithatha le nto uba zofumana iswekile komnye umuntu. Andisoze ndiyenze into yoba ndithatha into yakho ndiyisithandazisane. Have you ever wondered uba kudala mandilapha enkonzweni but izinto zam azihambi? Have you ever asked yourself, have you called God? Have you ever called Jesus? What uyesu ba ndibize? Have you ever do that? Wambiza yena wathi come. Because I assume by virtue of sibe lapha si under instruction ka come. Ithi come silapha. But when do you believe? Uba likhe latshiwe izwi phezu kwakho lathi come. Do you, in your deepest, in your heart of hearts, have you ever believed uba uthiwe come? Have you ever? Ithi because esengcingweni Petros wathi uYesu, I'm drowning, please help me. Have you ever xa unengxaki usikuyise kumnini engxaki uthi kuYesu ba Yesu ndisengxakini ndikhulule kule ngxaki? Have you ever do that? Okanye uthi ndisengxakini awumpostile uzandithandazela? Ebebuza last week apha esithi advice wayinike indoda kaThixo buza, have you ever cried? Praise the Lord. Have you ever cried ukule boat? Okanye uxhomekeke kwisandla sibekwa apha qho usixelwa no because of isandla esizawubekwa apha zaba right? Have you ever prayed njengoba lamadoda bethandaza esebhotini okanye nawe uxaba no sazothandaza ngela xesha le prayer points? Praise the Lord. Praise the Lord. People of God, the time uYesu esithi kuPetros come, ithi iBhayibhile istorm saba even the worst. Oh, people of God, ukuzibuza uba yimani njani manje ndisindisiwe, ndingumzalwane, ndiyazikhupha itithes uba uzikhuphi ke bad luck, ndiyazikhupha ii-offerings, ndenza yonke into, ndisenkonzweni every day. But why izinto zenzeka kum? Praise the Lord. It's for because you are aware that there's God in heaven who have sent his only begotten Son. Ukuze wena usindiswe, nami ndisindiswe. It's because of that. Therefore,
Satan stands up more. People of God, you don't get it. Lo moya lenkwichelo, it becomes worse. You know then to Petro say, what did I break up and come you tiachona? Agachona because ebe disobedient. Praise the Lord. The more you are obedient, the devil attacks you more. Because it's a Bible between them. There suddenly came a storm. Remember, he promised to Satan and wherever Apple when you build a corner, this out it. Praise the Lord. So it means, for people of God, when you are about to get to your breakthrough, as you are on the brink of your breakthrough, praise the Lord, then the devil strikes even more. He strikes harder. You on the brink, you can see. Now this window. There's the promise. There are the promises. Then the devil strikes even more. I intensify, so that to get to a point, you either believe or you don't believe. You either fall or you stand up. It only happens when we bring a breakthrough. You are on the brink of the breakthrough. Praise the Lord. You are on the brink of the breakthrough. Praise the Lord. Then the devil, all kinds of devils, all kinds of devils, all kinds of devils, they start to attack. They start to attack. They attack you because they can see. Hey. It's a Bible about you open. The sons of men came and present themselves. Praise the Lord. When they present themselves before God, praise the Lord. Because we are in that moment where they are sons of God. In the sons of God, there's the devil. He's using even the sons of God. They have turned. The children of God have turned. They are now becoming the devils. They are now working against God. They are working against the Creator. Because they are close. They've got proximity to God. They abuse their closeness. They abuse their closeness, Kuchik. They are abusing their closeness. Now they destroy everything that the Lord is busy creating. They are working against the Father. They are like that storm that was between Jesus and Petros. We can witness them today. They come in many forms. They come in many forms. They used to be holy. They used to be holy. They used to be holy. But they no longer. Because they went for the other side. They went for the other side. Why? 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 Could tell the people of God. Why? Why? Let the Lord open our eyes. Let the Lord open our eyes. Praise the Lord. It is a guy Elisha. Bible. It's so true. Ibona abantu abaningi iphume ithi kwindoda kaThixo endoda kaThixo we are under attack. Endoda kaThixo we are under attack because baninzi baba dibona abantu abaninzi. People of God, we are in that moment. Sibona into ezininzi. Sibona into ezininzi. Let's pray to God to open our eyes. Bathi Thixo, just a short prayer. Thixo, vula amehlo lomzalwane ukuzabona. We are countless on this side. We are many
than those people. We trust and believe. There are many. There are many on our side. There are many on our side. There are many on our side who want the will of God to prevail. And the will of God shall prevail. And the will of God shall prevail. The will of the Father shall prevail. In this ministry, the will of God shall prevail. In this ministry, the will of God shall prevail. In this ministry, the will of God shall prevail. In this ministry, the will of God shall prevail. You can be closer to the Father. The Father knows you. You can be closer to the Father and think you are deceiving the Father. No one can deceive the Father. No one can deceive the Father. The Father is not to be deceived. He allows you to think if I know you are in charge. He's going to strip you. He's going to strip you and throw you to the pit of hell. Because, but man, they come louder. They come very louder, forgetting that we are operating and working on the promise of God. He said, come. We are coming. He said, I'm ready. We said, we are ready. We are ready. So because we responded, that we are obedient, God, we listen to you. We do according to your will. You can attack. You can attack as much as you want. You can do anything. But the will of the Father shall prevail. The will of the Father shall prevail. The will of the Father shall prevail. Surely it will happen. Surely it will happen. Akuthethileyo uzakwenza. Akuthembisileyo uzakwenza. Remember, people of God, the Bible says, when you close to your Savior and you are obedient to the word of your Savior, then the storm rises, and it rises significantly to disrupt you, to interfere in your processes. But here is God. We are born. Who's doing this? He called us. He called us. And we have responded and said, we're coming. Because we tell you, come. Some tell the Lord, we believe in you wholeheartedly. We've given our lives to you. Everything that we do it to your glory. We are not doing it for ourselves. But today, we are saying, thank you for your word to tell us that whenever you close to the breakthrough, then the storm comes up. Because it means storm or no storm, the bottom line, God is here. Jesus is in our midst. Storm or no storm, with or without storm, He's here. He then took them. Wafika wambamba ngesandla Petros. Then they walked. As they were walking together, but when they on board, that is what's going to happen. People of God, as Pilon said, in Pilon ministry, when we hold the hand of the Father, young king is out to work. Praise the Lord. And it's then that our friend believed that indeed He is the Son of the living God. So, people of God,
Sasanje. It's all about to get onto the journey. Sisiphinde singene ebhotini in the presence of Jesus Christ. Then zonke inkqwithelo, zonke izinto ebezisiphazamisa ziyemka. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ubawo wethu othembakeleyo sezulwini, ohamba nathi, osithembisileyo that he will never forsake nor leave us. Uyasibuyisela endleleni. Uthi nakule boat enikuyo enisifumaneka nikuyo, I'm there. Then xa ikhona yena akubikho nto yenzekayo. Everything just kept ithi cwaka. Praise the Lord. Ayithi cwaka because yena ethe ngezwi, keep quiet. Yena because uphinde wangena ezimpilweni zethu. Then thina we allowed him to come and abide in us and reside with us and be our king. Such inkqwithelo zehla. In Jesus' mighty name I pray, amen.